Iqala lomdidiyeli weengoma zokholo uMnumzana Sizwe Zako ubhiyozela iminyaka engama-45 kwicandelo lomculo. Waziwa kakhulu ngokusebenza noGqirha Rebecca Malope, uIsrael Mosihla ukubalula nje abambalwa. Ifuthe lakhe livakele iminyaka eliqela kwicandelo lomculo wokholo. Ukanti ke ngoku sihlele naye apha estudiyo. Tata, masikubulise sikwamkele. Molo mntanam. Ugqiba iminyaka engama-45 kwicandelo lomculo, ingakumbi umculo wezokholo. Ngomso kubhiyozelwa imisebenzi yakho. Uziva njani ngaloo nto? Yaye uhambo lwakho laqala nini phi? Ndiziva ndinochulumanco, enkosi kakhulu ngokumenywa kule ntetha. Ndiziva ndinochulumanco kakhulu, ndonwabile kuba kuthi kaloku kwa abantu bawuqwalasela into oyenzileyo bafuna ukwenzela umsitho ofana nalona ibe yinto entle kakhulu entliziyweni. Ndiyabulela. Yes. Usebenze neemvumi eziphambili esesibalule kuzo uGqirha Rebecca. Ingaba zintoni obuzenza ukuqinisekisa into yobana ngaba xa ungena estudiyo nezi mvumi niphuma nocwambu lwehithi yengoma okanye amacwecwe? Besizama kangangoko siba masingaxoli msinyane. Ya, ithi into noba yenziwe ikhawuleze iyoviswa nabanye, sive abanye babayithatha njani. Nathi simamele siqonde uba ingaba bhetere xa kunothiwani njengoba inje ngoku. Isincedile ke loo ndlela yombono. Enye into ke nabanye abaninzi ebendisebenza nabo, Thixo wandiblessa ngabantu abafana nooJabu Nkabinde, ooIsrael Mosehlo, ooIsaiah, ooZolani Mkhiva, abaninzi nje besincedisana sonke. So benisebenzisana ngendlela elungileyo. Ewe, kakhulu. Bekunjani usebenza nabo? Bekukuhle kakhulu kuba ngabantu ebebeneziphiwo nabo. Ebesithi umntu awuza nento ufumanise noba wena akukayazi uba ibheka ngaphi, aze ne-idea ubone uba tyhini nyhani nantsi inyuka le nto amandlayo. Ingaba ngoku ukususela ngoku ukubheka phambili, ingaba zikhona mhlawumbi ezinye iimvumi ezisakhasayo onganqwenela uba ungasebenza nazo okanye ngoku sewujonge umhlalaphantsi? Oh, umhlalaphantsi kwezi zokholo awukho mntanam. Sibhizi ke naseGqeberha uba sinaso nesikolo sincediswa yiyunivesithi phaa, iNelson Mandela University. Sinika ootishara uba masifundise abantwana nezityudo, yonke into ikhona, akho phumla. Tata, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu. Sibambe ngazo sibini, masibaleke sibheke evenkileni.